Mā i te hītori kapa haka o tēnei whenua, e whā rawa ngā kapa o te rohe o Aotea kei te haere ki te Matatini. Hei tā ētahi, he tohu tērā o te whanake haeretanga o te kapa haka i roto i ngā rohe o Taranaki me Whanganui. I haere ake a Anzac Pikia ki Ngāmotu kia kite ai ia i te tatūnga o te puehu, otirā kia rongo ake ai ia i te hūwiniwinitanga o te kiri. Nō rātou kē te wikitōria, te reanga morehu o Rātana. Ka hoki anō ki ngā kōrero a tā mātou nei poropiti a Wiremu Rātana kia kauhautia te rongopai. Kauhautia te rongopai, kauhautia te ingoa o tō tātou nei Matua nui te rangi. Ehara rātou i te tauhou ki Te Matatini He kapa haka nō Taranaki Koikoi anō i tuarua mai ngā purapura o Te Tai Hauāuru. Koangia ana te ngākau, i te mea he kua tutuki ngā wawata o ngā kaiako, o ngā kaiwhakahaere. He kapa tautōwhito a Te Matapihi nō te awa tupua o Whanganui. I kākahutia te kapa e Te Korowai o Mate i ngā wiki tata nei, i tuatoru ai rātou. Ko te mea nui mauria mai, kawea mai o mātou mate, ā, ahakoa te aha, nei koa ana rātou ki runga, koa ana mātou ki raro. He kapa taiohi, he kapa auaha, ko te tira haka o Tūtū Kāika i eke ki te tūranga tuawhā. Kaha ngā āhuatanga o ngā wāhine me ngā tāne i runga i te atamira rā, nō reira, ka tika me mihi ki tōku rōpū. Ko te mīharotanga anō, koinei te wā tuatahi kua whai wāhi atu ngā kapa e whā o Aotea ki Te Matatini. Ki ahau nei he rohe tino motuhake tēnei. I te mea i ahu mai mātou katoa i ngā kāhui maunga. Kua wātea ngā kapa nō Aotea ki te okioki me te whakarite mō Te Matatini ā tērā tau. Hei te Rāmere e tū mai nei, tū ai ngā whakataetae ā-rohe o Te Arawa. Anzac Pikia, Te Karere.